Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari. Aijja sehétor babote hodún malumat diya za, ziín Healthy Life or torfótti toiyar goijjé. Zuror sáte soledde Covid abar biyaramor woktot bekkúnottí zanon sáde sehétor malumat ókkol ziín ehón zanai diya zar. Abar biyaramor woktot zehénor sehét bála tákon behód zoruri de, étolla ek nombor, zehénor perecani asé de hoói faribár fúañti fúañti kabu goríbar kucíc gorón sa. Dui nombor, Facebook ore deri fán estemal nogoron sa. Tin nombor, arek zonore zeddúr fare eddúr modot goron sa. Sair nombor, dil cánti ówa fán niyacor mocók ókkol goron sa, zikir yáto yoga goron sa. Fañs nombor, fursot nodi ham ókkol goron sa. Só nombor, dilor mesus goré de iín arek zonore buzái don sa. Háñt nombor, zorurot foillé modot magon sa. Covidor biyaramottí wapes gom ói aiyé de ei woktot mani amol gora foribó de iín óiye de, ek nombor, furafuri coktir geza hón sa. Dui nombor, zonfoti safsiyot táki taza tákon sa. Tin nombor, gúm furasak zon sa. Sair nombor, bári hárkot ókkol nogoron sa. Fañs nombor, háwa boiyar nela gola asé de kamrat tákon sa. Só nombor, niyacor mocók ókkol goron sa, dil mon bór óde iín hom goron sa. Háñt nombor, dórmo, ebadot, Kuran tilawat ókkol gorí dil mon cánti ówa fán gorí tákon sa. Ei woktot ga zor ar ga bic óile nomani nofaré de torika ókkol óiye de, ek nombor, foribar loi síra ói alok tákon sa. Dui nombor, gaat ocúk óiye de íbar kamrat taza boiyar gola nela tákon sa. Hamottí aram gorí gúm fura fán gúm zon sa. Sair nombor, coktir geza fura fán hón sa ar faní ron sa, sup ókkol hón sa. Fañs nombor, zal hána ókkol edde telot diya hána ókkolottí duñre tákon sa. Só nombor, niyacor babote niyac luwa ar fála iínor kuac goron sa, iínor mocók ókkol goron sa. Háñt nombor, ga bicot dabai hón sa. Ancto nombor, uñít ói gúm zon, deikká ói gúm zon sa. No nombor, niracá noón sa ar hódor bare hóf zada yó noón sa. Ei woktot dilor bol loi guzara goron sa. Ar gar cokti ar bol borá de vitamin D camil asé de hána ókkol hón sa, iín óiye de kurar anda, hoilla gila, salmon mas, masor tel, dói, gí, ul, tuna mas, gorur dud, ponir hóde cheese, badam, kacu ókkol, iín háiyene háñror bol borón sa, vitamin D borón sa. Vitamin D boráibar fúañti fúañti vitamin C asé de hána ókkol hón sa, zere goiyam, strawberry, hoñla lemu, hoiña, cimla moris, taiyon, hoñsi lemu, hóro gula ókkol, kiwi gula, am, enac, corboti lemu, tormuz, olomoti. Ar gorom fanír báf lonot sehétor faida ókkol óde iín óiye de, ek nombor, matá hoñranittí aram fa. Dui nombor, nak bon ór toklifottí aram fa. Tin nombor, gola noroli uñta de iíntí aram fa. Sair nombor, niyac furasak loi nofaré de mamalattí hom ói zagói. Fañs nombor, hañcanittí aram fa. Só nombor, thandittí aram fa. Háñror bolor sistemore háni gorí féla de iíntí basibálla, ek nombor, mithái bicí hónottí bason sa. Dui nombor, sorof sorfi telor buinna hána ókkol. Tin nombor, nicá bicí goron. Sair nombor, cuñça thanon. Fañs nombor, urgúma tákon. Só nombor, niracá bicí tákon, depressionor mazé tákon, iíne gar háñror bolor sistemore háni goré. Ei halotot hás gorí korona vairase bol fa. Ei woktot zehéni mesus bála goríbar torika ókkol óiye de, ek nombor, dine hom az hom 7 gonta gúm zon sa. Dui nombor, beinnar nactat coktir geza furafuri hón sa. Tin nombor, fatol licing, mani fatol mocók ókkol goron sa. Sair nombor, Kuran telawat húnon sa, kerat ókkol húnon sa. Fañs nombor, cúkuriya ada gorá foré de ítarare cúkuriya ada goron sa. Só nombor, noiya ummit ókkol rakón sa. Háñt nombor, dil kúci óde endilla ham ókkol gorón sa. Ei woktót no fora foribó de íin óiye de, ek nombor, hári faitté góror bútore tákon no forón sa. Dui nombor, baáre nelile mask, face shield ókkol lagon no forón sa. Tin nombor, mask ore estemal gorí baade sátar dabbát fálaibar no forón sa. Sair nombor, mask ore nak, gal, gúre fán to torika mozin lagon sa, zaim lotkaibálla estemal no gorón sa. Fañs nombor, suk, nak edde muk súñibar age sabun loi hát dúibar no forón sa. Só nombor, baátti wafes aile mottor findá asé de kabor ókkol toratori dúi fálaibálla no forón sa. Háñt nombor, baátti aná zade estemalor saman ókkolor fuk mare de dabai maron no forón sa. Ancto nombor, sarfes ókkol zin góror doros, bera, debal, kurusi ókkolore fuk mare de sabun loi saf gorí dúwan no forón sa. Eddúr óile bekkúne buzíba buli acá gorír. Nize yó saf táko, nizor ata hañsé yó saf rakó. Zin sehétor wazarattí niyom ókkol nelai diyé, íin furafuri manibálla kucíc gorí zo. Añí Ansari bidai loiyúm tuáñrattí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.